Гьа икӀ, гьуьрметлу юлдашар, чун вичи хейлин йисара Буд хуьруьн культурадин кӀвалин художественный руководитель зегьмет чӀугунвай, зегьметдин стаждал гьалтайтӀа 33 йисалай артух яз кӀвалахзавай Аземат Бедерхановнадин кӀвализ мугьман хьана. Лагьана кӀанда, Аземат Бедерхановна эхиримжи са шумуд йисуз районда кьиле фейи шад межлисрал, мярекатрал тӀуьнар гьазурнай, хуьрекар гьазурнай лезги халкьдин тафаватлуни хьанай. Гьа икӀ, алай йисан октябрдин вацра Махачкъала шегьерда кьиле фейи Дагъустандин милли халкьарин садвилин юкъуз Аземат Бедерхановнадизни теклифнай. Ва гьа и мярекатани лезги халкьдин тӀуьнар, хуьрекар гьазурнай а кас тафаватлу хьанай ва адан хуьрекриз лайихлу къиметни ганай. Гьа икӀ, гьуьрметлу юлдашар, буюр, Аземат Бедерхановнади гьазурнавай са бязи тӀуьнриз фикир це, къимет це. Аземат хала, жечни квевай ихтилат авуртӀа, суьгьбет авуртӀа, къенин куьне гьазурзавай хуьрек вуч хуьрек ятӀа, адан тарихдикай, ам квекай ибарат ятӀа ва инсандиз сагъламвал патал адакай авай хийирдикай. Эхь, чан хва, вучиз лагьайтӀа инлай вилик чи бубайрин адетар рикӀел хкана, инлай вилик чи бубайри, дидейри и гитӀ лугьудай шей ийидай тир. Гьам ирид шейиникай ибарат тир. Жечни тӀварар акъудда квевай? Эхь, къуьл, аджикаяр, пахла, хвехве, чӀугъ, и санкьуяр, ибур сад-садак акадрайла, им ирид шейиникай кьел ибарат шей я. Им инлай виликди инсанар сагълам, мягькем чанар авай инсанар тир. Гила хьтин абур ваъ, гьакӀни инлай виликди ихьтин шейэр ийизвайкӀани, инсанар сагъ тир гьа чӀавуз. Ине къуьл, и як, и шейэрик са шейни. Вирибур кӀвале, кӀвале жува-жуваз гьасилзавай шейэр я. Лап хъсан. Ахпа квевай тарихдикай суьгьбет жеда, и хуьрек квез гьина, квез ни чирайди ятӀа, гьама, гьада гьам чи лезги кухнядиз им гьикӀ атанвайди ятӀа? Кухнядиз атузва чида чи диде-бубайри, чи дидейри, дидейри, бубайри, за чида инлай виликди сарин мел жедай тир, гьа чӀавуз эцигна еке са катул, гьа ихьтин шей авуна, кавалар цадайбур къведай тир, гьа чӀавузни ихьтин шей авуна эцигдай тир. Гьа ихьтин чкайрал зун аял тир вахтунда за чида ихьтин. Чаз гитӀ чидачира, зун райондин аниз фейи вахтунда заз гьаналай гитӀ. За ихьтин чна ргай къуьл лугьудай тир инлай вилик, чна куьчер, санкьуяр кутуна, кьурай як кутуна ийидай. Гьана арадиз им кьвед-пуд-кьуд йис я, и шей арадиз акъатна за районда сад лагьай чка ийиз и хуьрекди. Дуьз кӀвалах, скажем, мубарак хьуй. Жечни квевай, Аземат хала, лагьайтӀа, и гьар са ирид компонент куьне лугьузва, ирид уьлчмедикай ибарат я къенин и хуьрек, лезги халкьдин рикӀ алай хуьрекрикай са хуьрек. Гьар садан тӀвар кьаз, вуч квен гуьгъуьнлай яна гьазур жезвайди хуьрек? Сифте къуьл вегьезва, чан хва, ахпа аджибугъдаяр вегьезва, ахпа пахлаяр вегьезва, ахпа хвехвер, чӀугъ, эхирда и рганвай юкӀун шурпа яна, гьам хкуьрна, гьадакай гьасил ийизва и хуьрек. Зун гъавурда кьвал аджибугъдани, и пахлаяр, ибурни ругунвайбур, тушни? Вири ругунвайбур, кьилди-кьилди ргазва, ахпа са катулдиз вегьена акадарзава. Жечни квевай явашдиз кӀвалахдив эгечӀайтӀа? Эхь, вучиз жедач. Буюр. Им къуьл. Ибур пахлаяр, ругунвайбур, чан хва, вири ругунвайбур. Ибур аджибугъдаяр. Ибур хвехвер. Регъвенвай хвехвер, туш? Регъвенвай хвехвер. КӀерецдин. КӀерецдин, чи тамарин, чи чуьлдин. Им чӀухи. Им кьурай як квай, санкьуяр квай шурпа я, якни квазва. Квез мад лезги халкьдин гьихьтин хуьрекар квез чида? Гьазур. Чаз лезги халкьдин исятда гъваш, бала. Им виридалай полезный инсанриз гъваш какарчо. Инсандин сагъламвилин сагъламвилин патал, гьа ихьтин менфят хьун паталди, инал виликан инсанри ихьтин хуьрекар авуна незвай тир. Им я нутӀуфа, им я мет, метиз язва ругуз тӀур, ахпа вегьезва са кака, гьа кака вегьейдалай кьулухъ исятда хьайитӀа. Гьа гила са кака вегьей, чухва, какадин лаз вегьезвайди. Тухузвай рушариз, гьа ихьтинбуруз виридаз ичер ийиз гузвайди за. Хвер экъязва чархаяр, хвер экъуьрзава сковорода, ахпа вегьезва хвер. КапӀ гана, михьна, эчӀена, алахъ, ам хкудна вегьезва хвер. Ахпа вегьезва фин. Гила ингье ахпа гила вижевай тӀуьн хьанва, ахпа вирида тӀуьна хабзи, стхаяр. Чухсагъул. Мад ихьтин са суал ава заз. Лугьуда хьи, лезгийри хуьрекар заланбурни ва кьезилбурни. Кьилди къачуртӀа, хинкӀар лезги халкьдин хуьрек са шумуд жуьре ава. Ам экуьнахъ гьазурна недай шей туш? Туш, несинихъ. Им экуьнахъ тӀуьртӀа хъсан я. Им гьар экуьнахъ чайдихъ галаз хъвана тӀуьна, жуван чандиз менфят я ам. Азимат хала, квехъ, куь хизандикай жечни квевай суьгьбет авуртӀа, куьне и халкьдин хуьрекар гьабуруз чирзавани куь хтулриз, куь птулриз? Эхь, чан бала, заз зи дидеди гьикӀ чирнатӀа, заз зи аялдизни, заз са руш я авайди. Гьам Кьасумхуьрел тухвана, гьана яшамиш жезва. Гьадазни за вуч ийизватӀа, гьам я ийизвайди. И кӀвале зи стхадин свас ава хтана исятда, гьадазни. За тӀару авайди, за тӀаруди и хуьре билге тавур са касни авач. Билгедар ийизва, тӀарудиз фу ягъиз чирзава. Ихьтин лезги инлай вилик тӀуьнар вуч аватӀа, гьабур чна чи аялриз, аялри чи хтулриз вирида чирзава, и къуьнуь-къуншийризни чирзава. Азимат хала, квез чухсагъул, чаз теклиф авуна куь кӀвализ. Чазни малум я, квехъ еке агалкьунар авайди, куьне са хейлин йисара культурадин хиле кӀвалахзавайди. И хуьрекар квез ийиз чиз, гьа и кардиз къимет ганвайди гьам райондани, райондин культурадин кӀвалини. Заз куь кӀвале гьамиша берекат хьана кӀанзава, квехъ чандиз сагъвал хьана кӀанзава. Куьн гьамиша чахъ галаз хьуй, квез чухсагъул чаз эвер гана, и хуьрекар гьазурна чи тамашачийриз къалурнава. Куь чан сагъ хьуй, я туна за культурадин рекье 34 йис я кӀвалах ийиз, за садрани зал вегьей кӀвалах ам ийизвай туш, заз дипломар, заз похвальный грамотаяр, заз сервизар, заз гуз тавунвай са шейни авай туш, за залай жедай, алакьдай кӀвалах садрани ваъ лугьудай туш, я инлай кьулухъди, вучиз лагьайтӀа гьар са касдин везифа я вичивай жедай кӀвалах заз, ваз, масадаз чирун, чи арада амукьун ина лезги халкьдин адетар. Милливал, милли адетар. Квез генани мад сеферда чухсагъул, кӀвалера берекатар хьуй, чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. гьуьрметлу юлдашар, чна сифтегьан гьазурнавай ачух суьгьбет тӀвар алай культурадиз талукьарнавай передача гана акьалтӀарзава. Умуд кутазва, инлай кьулухъдини чи меденият чна, чи лезги халкьдин гьар сада къуьн-къуьне туна вилик твадайдак. Гьа икӀ, гьелелиг сагъ хьуй. Им чӀехи. Им кьурай як ква, са кьуяр ква, шурпай якна кваз вири. Квез мад лезги халкьдин гьихьтин хуьрекар квез чида? Чаз лезги халкьдин исятда гъваш, бала. Им виридалай полезный инсанриз. Гъваш какан чӀал. Инсандин сагъламвилин сагъламвилин патал, гьа ихьтин менфят хьун паталди, ина вилик квай инсанри ихьтин хуьрекар авуна незвай тир. Им я нутӀуфа, им я мет, метиз язва ругуз. Эхь, чан хва, вучиз лагьайтӀа инлай вилик чи бубайрин адетар рикӀел хкана, инлай виликди чи бубайри, дидейри игит лугьудай шей ийидай тир. Гьам ирид шейиникай ибарат я. Жечни тӀварар кьуртӀа квевай? Эхь, къуьл, аджикаяр, пахла, хвехве, чӀугъ, и санкьуяр, ибур сад-садак акадрайла, им ирид шейиникай кьел ибарат шей я. Им инлай виликди инсанар сагълам, мягькем чанар авай инсанар тир. Гила ихьтин абур ваъ, гьакӀ хьана, инлай виликди ихьтин шейэр ийизвай хьана, инсанар сагъ тир гьа чӀаван. Ине къуьл, и як, и шейэрик са шейни. Вирибур кӀвале, кӀвале жува-жуваз гьасилзавай шейэр я. Ахпа квевай тарихдикай суьгьбет жеда, и хуьрек квез гьина, квез ни чирайди ятӀа, гьама, гьада, гьам чи лезги кухнядиз им гьикӀ атанвайди ятӀа? Кухнядиз атун за чида чи диде-бубайри, чи дидейри, дидейри, бубайри, за чида инлай виликди сарин мел жедай тир, гьа чӀавуз эцигна еке са катул, гьа ихьтин шей авуна. Кавалар цадайбур къведай тир, гьа чӀавузни ихьтин шей авуна эцигдай тир. Гьа ихьтин чкайрал зун аял тирвай дедлай за чида ихьтин. Чаз гитӀ чидачир, зун райондин аниз фейивай деда заз гьанай лагьана гитӀ. За ихьтин чна ргай къуьл лугьудай тир инлай вилик, чна кӀвачер, санкьуяр кутуна, кьурай як кутуна ийидай. Гьана арадиз им кьвед-пуд-кьуд йис я, и шей арадиз акъатна за районда сад лагьай чка ийиз и хуьрекди. Диз кӀвалах скажем, мубарак хьуй. Жечни квевай, Аземат хала, лагьайтӀа, и гьар са ирид компонент куьне лугьузва, ирид уьлчмедикай ибарат я къени и хуьрек, лезги халкьдин рикӀ алай хуьрекрикай са хуьрек. Гьар садан тӀвар кьаз, вуч квен гуьгъуьнлай яна гьазур жезвайди я хуьрек? Сифте къуьл вегьезва, чан хва, ахпа аджибугъдаяр вегьезва, ахпа пахлаяр вегьезва, ахпа хвехвер, чӀугъ, эхирдай и рганвай юкӀун шурпа яна, гьам хкуьр. Гьа икӀ, гьуьрметлу юлдашар, чун вичи хейлин йисара Бутхуьруьн культурадин кӀвалин художественный руководитель зегьмет чӀугунвай, зегьметдин стаждал гьалтайтӀа 33 йисалай артух яз кӀвалахзавай Аземат Бедерхановнадин кӀвализ мугьман хьана. Лагьана кӀанда, Аземат Бедерхановна эхиримжи са шумуд йисуз районда кьиле фейи шад межлисрал, мярекатрал тӀуьнар гьазурнай, хуьрекар гьазурнай лезги халкьдин тафаватлуни хьанай. Гьа икӀ, алай йисан октябрдин вацра Махачкъала шегьерда кьиле фейи Дагъустандин милли халкьарин садвилин юкъуз Аземат Бедерхановнадизни теклифнай. Ва гьа и мярекатдани лезги халкьдин тӀуьнар, хуьрекар гьазурнай, а кас тафаватлу хьанай ва адан хуьрекриз лайихлу къиметни ганай. Гьа икӀ, гьуьрметлу юлдашар, буюр, Аземат Бедерхановнади гьазурнавай са бязи тӀуьнриз фикир це, къимет це. Аземат хала, жечни квевай ихтилат авуртӀа, суьгьбет авуртӀа, къенин куьне гьазурзавай хуьрек вуч хуьрек ятӀа, адан тарихдикай, ам квекай ибарат ятӀа ва инсандиз сагълам. На, гьадакай гьасил ийизва и хуьрек. Зун гъавурда кьван гьажибурдани, пахлаяр ибурни ругунвайбур, тушни? Вири ругунвайбур, кьилди-кьилди ргазва, ахпа са катулдиз вегьена акадазва. Жечни квевай явашдиз кӀвалахдив эгечӀайтӀа? Эхь, вучиз жедач. Буюр. Им къуьн. Ибур пахлаяр, ругунвайбур чӀехи, вири ругунвайбур. Ибур гьажибугъдай. Ибур хехвер. Регъвенвай хехвер, туш? Регъвенвай хехвер. КӀерецдин. КӀерецдин, чи тамарин, чи чуьлдин.